Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди хэкуэгъу, къэрал политикэ къулыкъущӏэ цӏэрыӏуэ профессор Къалмыкъ Юрэ ягу къагъэкӏыжащ. Еджапӏэхэм щекӏуэкӏащ фэеплъ тематикэ дерсхэр. Республикэм и унафэщӏхэм удз гъэгъахэр тралъхьащ Щӏыхь аллеем ит лӏыхъужьхэм яхэт Юрэ и сыным. Къалмыкъ Юрэ 1723 гъэм январь мазэм къэхъуауэ щытащ. Абы лэжьэн здыщӏидзар Хьэбэз и дежщ. Куэд мыщӏэуи аспирантурэ здеджам, Саратов юридическэ институтым и егъэджакӏуэу ящтэри кафедрэм и унафэщӏ профессору илъэс 90-м зэрынэхьэсу щылэжьат. Къэралым зэхъуэкӏыныгъэхэр къыщежьа 1792 илъэсым СССР-м и япэрей цӏыхубэ депутатхэм яхэтат. СССР-м и Ищхьэ Советым и Хабзэкъэгъэщӏ комитетым и тхьэмадэу, иужькӏэ Урысей Федерацэм юстицэмкӏэ и министру лэжьащ. Къэралым и Совбезым хэтащ. Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и япэрей зэхуэшэсыгъуэм и депутату щытащ. А псом къыдэкӏуэу лъэпкъ зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хэтащ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и япэрей президентуи щытащ. Къалмыкъ Юрэ пщӏэшхуэ иӏэу дэнэкӏи щылэжьащ, аращ и фэеплъри мыкӏуэдыжын зыщӏар. Псом хуэмыдэу адыгэхэр хуабжьу ирогушхуэр я лъэпкъэгъу цӏэрыӏуэм, и фэеплъри яхъумэр. Иджыблагъэ ди республикэм лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ щыӏащ Росагролизинг компанием и генеральнэ директор Косов Павелрэ абы и къуэдзэ Сучков Александррэ. Ахэр ӏущӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид. Ди хэгъуэгум и мэкъумэш промышленнэ комплексыр техникэ и лъэныкъуэкӏэ егъэфӏэкӏуэным папщӏэ Урысей агролизингым и хуэгъэкӏуэтэныгъэ программэм хиубыдэныр республикэм и мэкъумэш лъэныкъуэм и зэхущытыкӏэмрэ адэкӏэ зэрылэжьэнумрэ и хэкӏыпӏэщ. Къэрэшей-Шэрджэсыр 703 гъэм щыщӏэдзауэ а лизинговэ компанием долажьэ. Абы лъандэрэ республикэм и мэкъумэш промышленнэ компанием зегъэужьыным папщӏэ къыхуаутӏыпщащ сом миллиардым щӏигъурэ техникэ лӏэужьыгъуэ щищрэ. Зэгурыӏуэныгъэхэм я щыпкъагъэр щӏэгъэбыдэн хьисэпкӏэ Урысей агролизингым и генеральнэ директорымрэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и мэкъумэш хъызмэтым и министрымрэ зэрызэдэлэжьэнумкӏэ унафэм ӏэпэ щӏадзащ. Абы иужь ди республикэм и мэкъумэшыщӏэхэм зэпсэлъэныгъэ драгъэкӏуэкӏащ. Абыхэм къахутепсэлъыхьащ программэхэмрэ компанием и акцэхэмрэ. Апхуэдэ къабзэу утыкум къыщыжаӏащ Урысей агролизингым и фӏыщӏэкӏэ щӏыпӏэ фермерхэм я техникэхэр щӏэкӏэ зэрахъуэкӏыну лъэкӏыныгъэ зэраӏэр, абы къыдэкӏуэуи я мэкъумэшым зэрыхэхъуэнур. Къинэмыщӏауэ, мыбдеж упщӏэ куэд щыӏуащ. Ахэр псыӏэрышэм, ухуэныгъэм, щӏыӏэлъэ, хуабалъэ, гуэдз хъумапӏэхэм, ӏэщхъуныгъэм, жыг хадэ гъэкӏыным ехьэлӏат. Урысей компанием а ӏуэхугъуэм щӏэгъэкъуэн хуэхъунур къыхалъытэну къагъэгугъащ ди республикэм и мэкъумэшыщӏэхэр. Хэт сыт хуэдэ ӏуэху имыщӏэми, нэхъ я ӏуэхур кӏуэтэнухэ. Лэжьыгъэм елэжьми, былымым елэжьми, мис мы мэкъумэш ӏэщӏагъэм хэту хъуам абы сэбэп яхуохъу. Мы къэкӏуахэр къыщӏэкӏуар зэрагъэзахуэ, зэуэ къыпхуэмыщэхуми, техникэ хъуми, теплицэ пщӏыми, фермэ пщӏынуми, мис жаӏар зэхэтха хуабжьу сэ сыарэзы сыхъуа. Мамхэгъ Беллэ, Даур Фатимэ, Басанов Алий сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Федеральнэ программэу лажьэхэм я къэухьым къриубыдэу, зэгъэзэхуэжыныгъэхэми ухуэныгъэщӏэхэми Хьэбэз районым щызэблахащ ӏуэхугъуэ пыухыкӏахэр. Блэкӏа илъэсым къызэранэкӏамрэ дяпэкӏэ къапэщылъхэмрэ я гугъу здащӏ сюжетыр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Унэ зэтетхэм я пщӏантӏэ кӏуэцӏхэр, уэрамхэр зэгъэзэхуэжыным е щӏэуэ ухуэным теухуа программэхэм хиубыдауэ, Хьэбэз районым и къуажэхэм я уэрам пщӏантӏэ щхьэхуэхэр щӏэрыпс ящӏауэ ирихьэлӏащ илъэс блэкӏам и кӏэухым. Жьэкуэкӏэ къедгъажьэмэ, районым детская открытая площадка лето-зима къедгъэжьауэ дощӏ. Мы илъэс къихьам духыну ди гугъэщ. Сроккӏэ тохуэ. Новохумаринск. Мы гъэм фельдшерско-акушерский пункт къедгъэжьэнущи тщӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Гъуэгу бгъэдыхьэр 300 метров асфальт тщӏа до Нового года, адрей къэнэжар мы илъэс тетлъхьэну Алыхьым жиӏэмэ. Пандемиер хыхьэ, ограничениехэр макӏуэри зэран хъуа ӏейуэ узым мы гъэм псори тщӏын дигъэщӏакъым. Кызыл-Юрт нэгъуей къуажэм апхуэдэ къабзэу документхэри пхырыкӏа, ахъшэри къэкӏуа, къедгъэжьауэ дощӏ фельдшерско-акушерский пункт. Гъэбелджылауэ я гугъу пщӏымэ къыхэбгъэщ хъунухэм ящыщщ лъэсырызекӏуэ гъуэгухэр къуажэ щхьэхуэхэм щӏэуэ зэрытралъхьари. Али-Бэрдыкъуэ, 4 километра 200 метров тротуар тыдолъхьэ. Январым и кӏэм дыухыну Алыхьым жиӏэмэ. Хьэбэз тротуар тетлъхьа июним къуажэ ныкъуэм, къуажэ ныкъуэ къэнэжам с марта месяца щӏэддзэнущи нэдгъэсыжыну адэкӏэ. Хьэбэз къуажэкум ит унэ зэтетхэм я пщӏантӏэхэм я зэтегъэпсыхьыжынми ехьэлӏа ӏуэху белджылы зэблахащ. Сабийхэр здаӏыгъын джэгупӏэхэмрэ унэ хъуреягъхэм асфальтрэ плиткэрэ телъхьэным теухуауэ. Ахэм ящыщ зым и ӏуэхур гъэкӏуэтэныр кърахьэжьауэ щытат Щакӏуэ Руслан тхьэмадэу щытета лъэхъэнэм. Пщӏэрэ щӏыхьрэ районым къытезыгъауэу Хьэбэз дэс гуащӏэдэкӏ лӏыхъужь Шэрджэс Мариет и цӏэкӏэ ятхауэ щыта зыхуэгъэзэныгъэм игъуэта жэуапым къыпэкӏуащ мы пщӏантӏэр зэгъэзэхуэжын программэм зэрыхиубыдар. Хьэбэз къуажэм унэ зэтетхэм и дей пщӏантӏэ кӏуэцӏхэр реконструкцие едгъэщӏа, детскэ площадкэхэр ягъэува, ныбжь зиӏэхэр тесыну тетӏысхьэпӏэ, сыт жьауэ щӏэсыну удобство яӏэу апхуэдэу тщӏахэр. Хабекова 102, Хабекова 86, Хабекова 86-м двор щащӏым щыгъуэ инициативэ проявить ищӏа. Полный кавалер ордена Трудовой славы Шэрджэс Мариет. А унэм дэсщ всю жизнь и гъащӏэм губгъуэм ита, абым и къригъажьэ и ӏуэхур депутатхэм запрос, заявление ятхыжщ аби, глава района Тимур Муаедович на контроль къищтэри, мазитӏым и кӏуэцӏ дыуха пщӏантӏэр. Гъащӏэр ипэкӏэ зэрыкӏуатэм и нэщэнэщ къуажэхэм иджырей теплъэ яӏэ щӏыным мычэму муниципалитетхэр зэрытелажьэр. Правительствэм письмо дытха, дылъэӏуа, главам серьезно и ӏуэхум итщ. Гъуэгухэр ӏейщ дэ районым, куэд щӏауэ ящӏакъым. Псори защӏэу пхуэщӏкъым дэ. Районым проблемэ куэд иӏэщи, план работы главам игъэувауэ поэтапнурэ хыдогъэщӏ. Цӏыхухэр проблемэ куэд яӏэу къокӏуэ. Ну, дыдэӏэпыкъункӏэ къытщогугъхэри, махуэ къэс иужь дитщ абым. Дадоӏэпыкъу. Зэрытхузэфӏэкӏыу, цӏыху къыщӏыхьауэ, лъэӏуауэ внимание дымыту къэдгъанэкъым. Хьэбэз район администрацэм дяпэкӏэ зэблихыну зигъэхьэзырхэри зыхуэунэтӏар аращ, цӏыхум я зэӏузэпэщыр егъэфӏэкӏуэным. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынщ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс секундым икӏуу. Жэщыр градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ. Махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ. Хьэбэз къуажэ жэщым зы градускӏэ щӏыӏэнущ, махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ дежи жэщым зы градускӏэ щӏыӏэу щытынущ, махуэм хуабэу градус пщыкӏуз иӏыгъынущ. Черкесск къалэ жэщым градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ, махуэм градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъыу. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Хьэбэз районым къыщызэӏуаха госпиталыр зэрылажьэрэ мазищым щӏигъуащ. Абы и кӏуэцӏым коронавирус уз зэрыцӏалэм зэреӏэзэр, яхузэфӏэкӏар, гугъуехь зыпэщӏэхуэхэр, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэмкӏэ деупщӏыну зыхуэдгъэзащ сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Госпиталым нэхъыбэу щылажьэр сымаджэщым и лэжьакӏуэхэращ. Сыту жыпӏэмэ, ковид пщыкӏубгъур къызэрежьэрэ дохутырхэр зэпыубыда хъуащ, зэхурикъукъым. Адыгэ-Хьэблэ районымрэ Зеленчукрэ щыщ врач зырыз щыӏэми районым езым и къару закъуэкӏэ жыпӏэ хъуну пэщӏэуващ уз зэрыцӏалэм и хэхъуэгъуэ гужьеигъуэ зэманым. Арами, нобэкӏэ я лъэ трагъэувэжащ цӏыху щибгъум нэсыр, гугъуехь куэдым пэщӏэхуэми, еш ямыщӏэу цӏыхухэм йоӏэзэ, дохутырхэри медсестрахэри, ахэр зыхуэныкъуэну дэтхэнэ хущхъуэкӏи, зызэрахъумэжыну лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏи, оборудованиехэмкӏи госпиталыр зэтегъэпсыхьащ. Ди япэ щӏэдзэгъуэм, ди гузэвэгъуэм хуабжьу щӏэгъэкъуэн ди Минздраври къытхуэхъуащ. Правительствэри къытхуэхъуащ, ди республикэм и нэхъыщхьэ Темрезов Рашиди сэбэпышхуэ къытхуэхъуащ. Абы къинэмыщӏа ди Хьэбэз районым къикӏауэ Москва дэс Мурат Хъупсырокъуэри ӏейуэ фӏыуэ зыкъытщӏигъэкъуа. Ипэхуным зэпыубыда хъуа нэкӏу ӏупхъуэ сыт жыхуэпӏэ зызэрахъумэжхэм зэикӏ щыщӏакъым мы сымаджэщыр, Мэкъуауэм зи гугъу ищӏа Хъупсырокъуэ Мурат и фӏыщӏэкӏэ. Иджы медицинэм и промышленностым зигъэхуабжьри, Урысейми фӏыуэ къахуиутӏыпщу щӏидзащи, апхуэдэ гугъуехь зырикӏ хэхуэжкъым. Нэхъ гугъу дыдэ дыщехьар мы илъэсыкӏэращ, декабрь мазэм хуабжьу хуабжьу сымаджэри куэдащ. Щӏэттхыкӏыжым зэуэ и пӏэкӏэ сымаджэ дгъэгъуэлъу дылэжьа. Нобэ Алыхьышхуэм и шыкурщи, апхуэдэ зэрыхьзэрийм тхэмыту, сымаджэр планову жыхуиӏэм хуэдэу, сымаджитху, сымаджих дгъэгъуэлъу апхуэдэу долажьэ. Арщхьэкӏэ, апхуэдэу дылажьэ щхьэкӏэ 124 сымаджэу нэху дыкъэкӏа госпиталым щӏэлъу, ари мащӏэкъым. Къэрэшей-Шэрджэсым госпиталитху зэдолажьэ, сымаджэри иджыри апхуэдэ дыдэу мащӏэ хъуакъым икӏи тӏэкӏу иригъэзыхами иджыри лъабжьэм дынэсакъым. Уи лыр щӏэузу сымаджэм удэӏэпыкъуну хуейуэ удэмыӏэпыкъуфу укъыщынэм дей, уи фӏэщ хъурэ иныкъуэ дохутырыр морально хуабжьу гугъу йохьхэр. Даже къарууншагъэкъым, физически жыхуиӏэракъым даже гугъу зэрехьхэр. Морально гугъу йохьхэр, сыту жыпӏэмэ, ну, апхуэдэу цӏыху сымаджэ хьэлъэ куэд щыплъагъукӏэ, гугъу уохь. Мэкъуауэ Амин зэрыжиӏэмкӏэ, уз зэрыцӏалэм зызэриубгъур зи лажьэр цӏыхухэращи, ар куэдым зыгурагъаӏуэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ сымаджэщым дауэ и лэжьыгъэр псэмыблэжу иримыхьэкӏми, ковидым пэлъэщын папщӏэ зэхыхьэ зэхэкӏхэр гъэмэщӏэн хуейщ. Апхуэдэ къабзэуи и чэзум ӏэщӏагъэлӏым зыхуэгъэзапхъэщ икӏи сакъыпхъэщ. Минитӏрэ пщӏы гъэ лъандэрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм илъэс къэс еджапӏэхэм папщӏэ тхылъхэр къыдэгъэкӏыным мылъкукӏэ щӏэгъэкъуэн хуохъу. Абы елэжьри зыгъэхьэзырри республикэм и егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр здыхагъахъуэ институтым и лэжьакӏуэхэращ. Адыгэбзэмкӏэ тхылъхэр къыдэгъэкӏыныр зи нэӏэ щӏэтыр доцент Къантемыр Баблюстэщ. Абы егъэджакӏуэ гуп къызэригъэпэщауэ, псори зэчэнджэщурэ зэдэӏэпыкъуурэ мэлажьэ. Апхуэдэу зэикӏ адыгэбзэкӏэ ди хэгъуэгум къыщыдэмыкӏауэ зэреджэ тхылъхэр дунейм къытехьэ хъуащ. Къыдэкӏащ етӏуанэ классым щыщӏэдзауэ епщыкӏузанэм нэс адыгэ литературэ зэрадж. Абы ягуэлъщ методическэ тхылъ цӏыкӏухэри. Букварымрэ етӏуанэ, ещанэ классхэм папщӏэ бзэм пэкъегъажьэ зэрытхэ цӏыкӏухэр и гъусэу ахэри дунейм къытрагъэхьащ. Куэд мыщӏэу илъэсым нэсынущ еджапӏэхэм я гъащӏэм дистанционнэ ӏэмалыр къызэрыхыхьэрэ. Абы и кӏуэцӏым техникэм и лъэныкъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къагъэсэбэпащ. Иджыпсту еджэныгъэр къызэрыкӏуэ жыпхъэм иувэжами, Хъумэрэ жылагъуэм къахудохуэ иджырей ӏэмалхэм зыхуагъэзэн. Цифровая образовательная среда жыхуиӏэ федеральнэ программэм Хъумэрэ еджапӏэр нэгъабэ хэхуэри иджырей техникэ пкъыгъуэ куэд зэрагъэпэщащ еджакӏуэхэм я щӏэныгъэмрэ я къэухьымрэ зрагъэужьын, егъэфӏэкӏуэн хьисэпкӏэ. Ар псом хуэмыдэу щхьэпэ хъуащ ковид узыфэм зимыубгъун папщӏэ дистанционнэу лэжьыгъэхэр къыщыхыхьэм. Ар сэ къызэрыслъытэмкӏэ хуабжьу дэӏэпыкъуэгъушхуэ хъуа икӏи хуабжьу къытщхьэпа. Зы урок дыфӏэмыкӏуэду, предмету хъуа, едгъэджэну хъуар зы къэмынэ сентябрым къыщӏэдзауэ нобэ къыздэнэсым предмету хъуар идогъэӏэ. Учитель сымаджэу къэмыкӏуэфу, е сабий контактнэ хъуауэ, е сымаджэу къэмыкӏуэфмэ, сытым емылъытами, мис а техникэр догъэсэбэпри, зэпыдощӏэхэ, а урокым дэн лъэныкъуэкӏэ щыӏэми къыхохьэхэри, сабийхэри Абы къыхэкӏыу еджа мэхъу, дамыгъэхуу, я дерсхэр ящӏу, ахэр къытӏэщӏагъэхьу, учителхэм зэгъэпэщауэ ялъагъуу сабийхэр зэреджэр. Мис мы мазэ етхуанэ макӏуэри тыншу гъэпсауэ мис ауэ долажьэ. Мыр ебгъуанэ классщ. Иджыпсту урысыбзэмкӏэ дерс щокӏуэкӏ. Зэрытлъагъущи, егъэджакӏуэр классым къащхьэщыткъым. Ар экранымкӏэ ялъагъу къудейуэ аращ. Ахъуэбэч Хьэлимэт зи ныбжь илъэс хыщӏрэ тхум щхьэдэхахэм хиубыдэри, хабзэм къызэригъэувауэ и унэм щӏэсщ. Арами, зы махуэ егъэджэныгъэр къызэрытримыгъэувыӏауэ, мис мыпхуэдэу еджакӏуэхэм ядолажьэ. Мы ӏуэху дыщӏэр сигу ирохь, сыту жыпӏэмэ, скайпымкӏэ сэ сабийхэр солъагъу, ящӏэу хъуари солъагъур, жаӏэри зэхызохыр, зумымкӏи щымыӏахэр, ахэри къыхыхьэф мэхъухэ. Махуэ къэсхункӏэ уроких соущӏыр, и даже консультацэри изогъэкӏуэкӏ, хуабжьу сигу ирохь скайпымрэ зумымрэ зэгъусэу зэрысщӏыр. Егъэджакӏуэр кабинетым щӏэмысми, еджакӏуэхэр и чэзум дерсым къыщӏохьэ, а ӏуэхугъуэр зыми и нэӏэм щӏэту щымытми. Апхуэдэ къабзэщ унэм щӏэсын къызыхудэхуа еджакӏуэхэри. Нобэ апхуэдэ щытыкӏэм ихуар нэхъыфӏу еджэхэм ящыщ Дыгъужь Аминэщ. Урокыр блэбгъэхъунукъым, зыгуэрэ сымаджэми, укъэкӏуэфмэ къакӏуэ. Сэри си гъунэгъухэр сымаджэ хъуати, зы тхьэмахуэкӏэ сэри дистанционнэ обучением сыщыӏа. Техникэр фӏы дыдэу къыздэӏэпыкъуа, учителыр школым щымыӏэми, зыгуэрхэр сымаджэу къэмыкӏуэфами, псори урокым зэдэщӏысыфынэ. Мис ахуэдэу урокхэр блэбгъэху хъунукъым. Акӏэ нэхъ гугъу уехьынущи, урокым зытепсэлъыхьхэр нэхъ къызыгурыбгъэӏуэн хуейщ, укъыщыхыхьэфкӏэ укъыхыхьу. Пандемиер къызэрежьэрэ, цӏыхухэм я гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэу къыхыхьа псор пхужыӏэнкъым. Абыхэм ящыщщ егъэджакӏуэхэм я егъэджэныгъэ ӏэмалхэми зызэрихъуэжар. Псоми дощӏэ нэгъабэ WhatsApp жыхуиӏэ зэпыщӏэныгъэмкӏэ еджэныгъэр зэрырагъэкӏуэкӏар. Иджы еджапӏэм лэжьыгъэр щекӏуэкӏми, абдежи конференц щӏыкӏэм тету, къэмыкӏуэфахэри я унэм щӏэсу зэпыщӏауэ дерс йокӏуэкӏ. Программэ Zoom жыхуиӏэра сэ си еджакӏуэ цӏыкӏухэм сазэрыдэлажьэри, нэхъ къагурыӏуауэ дызэдэлажьэу дызэгурыӏуэу дыхъуа. Гугъу улэжьэну урокым, сыту жыпӏэмэ, псоми гу ялъыптэфу щытын хуей. Дистанционнэу къыхэхьэхэми классым щыщӏэмысыфхэкӏэ, ахэми апхуэдэу гулъытэ яхуэпщӏын хуей. Унэм щыщыӏэхэкӏэ хэт къыхохьэф, хэт къыхэхьэфкъым, апщӏондэху ахэми я лэжьыгъэхэр зэрыӏэдгъэхьэнэм дыпылъхэ, зэрайдгъэцӏыхунэм. Зэманым елъытауэрэ зыдогъахуэ. Къызэрыкӏуэ еджэныгъэ жыпхъэм къызэрыхуэкӏуэжрэ Хъумэрэ еджапӏэр хуосакъ дэтхэнэми я узыншагъэм, зыхъумэжыныгъэ ӏуэхугъуэ дэтхэнэри щыболъагъу. Махуэ къэс я нэӏэм щӏагъэт еджакӏуэхэми егъэджакӏуэхэми я узыншагъэм и щытыкӏэр. Ипэкӏэ плъэн, зэманым зыдегъэкӏун, щӏэныгъэр ӏэщӏыб мыщӏын. Мис апхуэдэ гупсысэхэм къадокӏуэ мы еджапӏэм къигъэсэбэп ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр. Мамхэгъ Беллэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэ къыщыщӏэдзауэ республикэм и къэрал телевидением лъэпкъыбзэхэмкӏэ къыдэкӏ и редакцэхэм я лэжьыгъэм и эфирым зэманым къыхыхьэжащ пщыхьэщхьэкӏэ икӏыну программэхэр. Пщэдджыжькӏэ сыхьэтыр бгъум къыщегъэжьауэ хъыбарыщӏэхэм ятеухуа блокым иужь телевидением икӏауэ щыта нэтын нэхъыфӏхэу диӏэ гъэтӏылъыгъэхэм феплъыну лъэкӏыныгъэ фиӏэнущ пщэдджыжьым ит программэхэм хэту. Пщыхьэщхьэм сыхьэтыр пщыкӏублрэ дакъикъэ пщыкӏутхум къыщегъэжьауэ икӏынущ «Фи пшыхь фӏыуэ республикэ» фӏэщыгъэцӏэм щӏэт программэщӏэхэр. Аращи, сыхьэт пщыкӏублрэ дакъикъэ пщыкӏутхум къыщыщӏэдзауэ сыхьэтыр пщыкӏуийрэ дакъикъэ плӏыщӏым нэгъунэ ди зэманщ. Иджы фиӏэщ лъэкӏыныгъэ адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ программэхэм сыхьэтитӏым и кӏуэцӏкӏэ феплъыну. Абы къынэмыщӏауэ, ди телерадиокомпанием иджыри зы зэхъуэкӏыныгъэ иӏэщ. Радиом адыгэбзэкӏэ и нэтынхэм щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм фыщедэӏуфынущ волна, частота щхьэхуэхэмкӏэ. Апхуэдэу Хьэбэз и деж Урысей радиом и щэрэ тхурэ частотамкӏэ адыгэбзэ программэхэм федэӏуфынущ. Черкесск къалэ Урысей радиом и бгъущӏрэ зырэ пщӏэнитӏрэ, Маякым и бгъущӏрэ бгъурэ пщӏэнихрэ, Вести ФМ-м и бгъущӏрэ блырэ пщӏэниплӏрэ къевгъэубыдмэ, щӏыпӏэ радионэтынхэм щыӏунущ. Мис апхуэдэ хъыбарегъащӏэхэмкӏэ зэхудощӏыж ди къэхъукъащӏэ икӏыгъуэр, ауэ адыгэбзэкӏэ программэхэм адэкӏэ пищэнущ фӏыкӏэ.